Sibu kay lam yaurage. Ise kumbong yaure. Aidi Imphal yauningbana loire. Ise na thiriba nipadu ki mamingdo ningthem haiba natra. Ai su thibirake. Ado maitai se Manipurdadi uba phangrabani. Nangna reservation sida pubira amdradi ai mafam se yaura amoi ko. Nang se akhoi se mayam male. Nang siaba. Noigi yum se kadai dai ne ba. Akhoi gidi Bisempur gi kabui khundagi ne. Oh. Ise yaure. Kinomta hangjage. Swaida maitai macha amaga thengna bibra. Maitai macha diko karisu thengna dre. Atai da hanguni. Kinomta hangjage. Swaida ningthem kauba maitai macha amaga thengna bibra. Aidi udre ne. Ato bada chalaga hangune. Kinomta hangjage ba. Swai sida maitai macha amaga thengna bikibra. Nongma amakakti uku. Kinomta hangjage ba. Yani bema kari. Swaida maitai nupa amaga thengna bra. Aina hojikta bazarda amadi thengnarami. Amta ngai bi khon. Kari. Nupa do bu phibam kamain tawge. Kitang wang chawi. Oh, yam nungaijare adudi. Hoi hoi. Thambal! Tayar! Thambal! Tayar! Thambal! Tayar! Thambal! Tayar! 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 Thambal! Tayar! Thambal! Tayar! Tayar!
ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ kabui nupi amagi reservation da tongan biraine ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯇꯣꯝꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ mana ise makhoi mache mali nungsi na tongan biraiba ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯩꯕ ngarang lakpane nang thibada aidi sige tawe ꯅꯪ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗꯣꯔꯦ sel di yaudana kaide chapot no ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ nungsi duna lakpa nataba ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ masidane ina sauningaga chatkidoise ꯊꯝꯕ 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 ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ migi minai oirasu ticket phaudi kakpa ngamniye ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯥꯝꯗꯦ nungside nang ꯊꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ ado nang chumna chumna ngangba yadro ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯟꯖꯟꯈꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ hangiba nangna hena ngakre kaigino tayaina wa amta hairamdana chatkridi ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯕ haibam thoktro ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯕꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯂꯐꯨ ꯃꯍꯤ ꯊꯛꯄꯗ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥই ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥꯂꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯇꯥꯗꯨ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯗꯌꯥꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯃꯗꯣ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯕꯅ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡꯗ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯜ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯁ ꯀꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯁ ꯀꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯀꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯇ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯈꯛ ꯅꯣꯞꯇꯕꯅꯤ ꯀꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ
빠바 넌디 감동나 빠바 공디 강이바 스와드 레버 트래디션 마시아레 마이테디 마기 알라만데 파바 거레 로에 하이레바 그리기시야 ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯄꯥꯕꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯨꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯁꯨꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤꯅꯤ ꯇꯌꯥꯏ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯊꯛꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝꯗ ꯁꯦꯡꯖꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦ Hey, nakoi sida kari tori. Chalo, chalo. Chalo, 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 chalo. Chalo. Chalo, chalo, nakoi asida lay yatre. Chalo, chalo. Masi nakoi ki tum form natre. Chalo hari bedi chalo. Chalo, chalo. Aina fojjana hari gede chalo. Chalo, chalo. Chalo. ꯇꯌꯥꯏ, ꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯗꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯅꯦ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯉꯥꯃꯨꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯉꯥꯃꯨꯅꯣꯅꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯉꯥꯃꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯑꯥꯎꯠ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯕꯤꯍꯥꯔꯤ ꯉꯥꯃꯨ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤ ꯉꯥꯃꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯥꯏꯅꯩ ꯉꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅꯦꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯨꯖꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯦꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ, ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤꯗꯅ. ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯏꯅꯩ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯇꯌꯥꯏ, ꯆꯤꯀꯟ ꯆꯧ, ꯃꯣꯃꯣ, ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯦ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯌꯥꯏ? ꯃꯣꯔꯦꯜ ꯚꯦꯂ꯭ꯌꯨ ꯁꯦꯝꯃꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗꯅ. ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯇ ꯇꯣꯞ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤ? ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯄꯨ ꯍꯅꯥꯏ ꯆꯨꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯄꯨ ꯍꯅꯥꯏ ꯆꯨꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥꯄꯨ ꯍꯅꯥꯏ ꯆꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯐꯤ ꯀꯣꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯀꯣꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯀꯣꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯀꯣꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ दा कꯩꯗꯣꯏꯅꯣ दा ꯁꯤꯗ ꯎꯆꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯃꯤꯅꯦ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯎꯆꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ
si kaino? Nang si paisa se karigi lole? Ha? Karigi lole? Hairone? Hairone? 바비니 능 사우노 아이는 시안 그러가 두신 자르가 마팜스터 레이버 비티 마사싱스다 아이 그래 바팅 방게 도구니 Nang karigi nabuk sengre? Ha? Paisa lo trabaso aingonda haiba kari kaire? Nang na adu kayam na patri se karigi no? Nang yum thadok tu na sakhiba yarani nang? 바비니 아이 라레 아이 마퉁다 모레 도제로이 아이 라레 바비니 Nang asengba taworoy ko? 도르로 Nang matungda amuk hana tawradi nang? Tata! Tata, ang tangay ko! Tata! Nang mitay ni ko? Mane, Nang ginaming kri haibra? ning them ko we. Tudi ay yang nungay. Kaman ko ba mitay ise mana tadabu tiba ne? Nong maiga, trend da tumin na bada. Mana tadagi wari saba ne. Ichega tengnarabra? Oh, thengnare. Oh, yang nungay. Ay, magi kanpada yang nungay taba ne. Ado fare, nong matengnarase ay salage tada. 이제 타박 수봉 걸 내게더라. 야르가디 타박 아마타 비비우바. Thaba karisu laitrene. Inagta sanglakano yam hainadrene. Hanto, ay satke. 아, 송이 뭉다 타박 수봉 걸 내게더라. Laitrene atopda hanguni.
ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯨꯠꯆꯜꯂꯕ ꯃꯩꯁꯦ ꯆꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯁꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯨꯄꯥ 100ꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯒꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦ ꯃꯄꯨꯅ ꯈꯪꯖꯅꯨ ꯑꯩ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ Talukhoy. Talukhoy. Kana oire? Talukhoy legibro. Mam to nizagin tawbni. Nang mitay oire? Mane, ay mitay ne. Oh, mitay se nang hinasak tong na tobo mishu layre ko. Ay di mitay se talukhoy kata ubani na. Maitay se talukhoy ki masak loy na manboy ningba. Talukhoy legibro. Laytine, madi thaba ama chakre. Asom na kana. Asom haibadi kari haire. Asom haibadi nonukpo wahine. Oh, ay lukhoy ki nupi oire. Oh, yan nungajare. Adudi, ay talukhoy la pangatanga sige ko adudi. Nang talukhoy ka hana khangnare. Khangnadi, khangnage laksabne. As, adudi madi thabak sakre. Nang maga karam na unagani. Chatlo, chatlo. Undang ay biko. As, amuka kari haige haiba. Tabak subun mumda pibiyo na hijab laksabne. Atay mafamdadi tabak subisi karimta phangdre. Akoy ki thabak kari shu laitre. Isa isa gi thabak shubani na.
ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ Nang kana wari ba? Ay Maitai ne. Oh, nang Maitai wari ba? Kana una ba pame? Ay talo ko dam una jagin daw ne. Oh, nang mga kahano una ba mi wari ba? Unadre. Mata po sa kinahay may napina. Ato di nang lukoy hano kange ba? Kangdi. Ato di nang lukoy ba min karon kange? Ngarang ay tabag subam ti sa pada. Panjabi no pamna, Maitai no pama, Panjabi no pim law lay na re. Magi maming lukoy ka winay. Oh, ato di ay si mamin karsa pa mi wari ne. Som talo ko iro. Ay, lukoy na treba, ay lukoy lang ba nupigil maki mabung wari ba? Oh. Talo ko mabay tadi. Tabag sum lagi dro. Ang tabi biyo ba? Askari hare ba tabang subam di kari sulay treba. Ako'y na dum sure ba? Yara ka di. Masih singsi wan na ba? Tabag masam na bibiyo ba? Nang bu kayang wari ba? Wabagi jang de. Hay ni nga litre. Tabag subo mafum litre prinan. Charayan mo na masing na litre. Ato di nang hojik katay talay ba wari? Asing malifam si litre. Namamutong makada. Oh, nang iway to tabday nung ay tabo wari. Ato, ay na tabal iba matanda nang buti ba? Ay laki ba? Masigi din nang yoro ba? Soidan lakpiyo ko. Ato haro, nang ikari namin kaure ba? Boyay ko eh. Bayay, nang chalo, ay suway ng laki ba? Soidan lakpiyo ko. Laki lak, chalo. Buyay! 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 Ay lukoy ni. Nang kita lukoy. Kari. Talukoy. Talo ko eh. Talukoy ni. Talo ko eh. Buyay! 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 Talo ko eh. Kari nung sa makay na sing may tutridi. Ay na pasabi sa atong lalibase. Inaw yung mamangda, inaw wakal handa kinento ko ni. Ay na masisili sing musit plati. Ay su hingbi ana ba, makoy mamangga to kunarib ni. Masisipad na, isa siya, tikak sa pado na marim ng salib ni. Talo ko di sab tapo may tung mani ko. Nimba tungi habi wane. Makoy marak sa diyamba su, wakan nungay tunang lay karab sani. Ito yung manong to bidro ay siya. Luon to habi bo. May tigay sa nabiyaw na luon to bida manina. Ay nungay pong kang diya. Ay talak pa siyentong sumso, puna mak, manoy pa silim ni. Mapa siya dribise, isada nga rin ni. Ako ni talo ko jam nung alam niya kaleba. Nungay di habi dati. Nintam na lewe pang debi wane. Ay namas na lewe mapana, yumda siyang sak siyentum, haway siyangay, tabang ang limni. Ay suna, nakoy ginating pamang ang nabukanay. Noma, alam siya tingay. Ningting ko nupam tingin da bra. Tingay di. Ako yung humda ni impanda lari kasi. Ay no waris man mo ijuwari bine. Nakoy buwara ba rin eh. Why da? Ay nung sa makay hari dun eh. Sarahin man na iyamba ni. Ato di, sarahin mo pala ba nang wala yung mawamay. Mapam sa lewe missing siya. Huy na sa adam ni. Huy parang kaya sa ni. Ato, nagsala mo din eh. Huy ba to hato sa to. Kari ham no? Yaman nung siya pagkita ko na. Siya. Masih din na, siya miyaw di siya. Siya. Ayaw ko kasi po. Talo ko eh. Buyay. 탐방. Ngasi di yam nga laina. ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯉꯜꯂꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯣ Pare.
ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯂꯥꯝꯗꯦꯗ ꯁꯦ ꯇꯟꯁꯦ ꯂꯩꯔꯛꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯩ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯇꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯣꯡꯉꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯁꯦ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله Tayay, tay hagoloba, tayay, tay hagoloba. أشهد أن محمد ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ Asida tari makhonsibu kaino. ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯖꯤꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯖꯥꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯖꯤꯠꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯤꯔꯖꯥꯗꯒꯤ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯀꯪꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ